Ito, hubereng hami las rohamu tutu. Hami pe tulang songon i las do rohanami. Alai di las ni rohanamuna i dohot do hami na mangkilala. Molo tung pe annon pasahat hami songon angka parbulingonnami, on ma na tarbahennami tu hamu ibotonami dohot laenami. Songon hata ni sian punguanta na mandokkon, asa songon dok ni tuatua ma dohonon tutu, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, dohot patogutogu pahompu. Emma tutu. Asa eme matua ma inna parlinggoman ni siboro. Debata do silehon tua. Tongtong ma hamu diparorot, tarlumobi ma ibotongku, sehat do ito da, tu joloan ni ari da, sai dipasupasu Tuhan. Buat pengantin, happy wedding today, ya. Selamat buat kalian berdua. Di sini kami datang dari tulang punguan. Ada namanya punguan ke depannya supaya kalian juga bisa masuk namanya punguan. Nanti tolong translate ya. Bisa masuk punguan. Kami berharap supaya ini bere kami ini lebih tahu lagi bagaimana adat istiadat orang Batak. Tadi kami ngobrol sama tulangnya. Sekarang sudah diterima mandar, iya, hela. Bisa-bisa nanti ke depannya jadi raja parhata di orang Batak. Itu harapan kami, supaya diikuti adat istiadat orang Batak, walaupun tanah kelahirannya dari negeri seberang, tidak menutup kemungkinan untuk mengetahui bagaimana adat istiadat orang Batak. Jadi sian hami tulangmu, sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari na gabe keluarga hamu, keluarga na sitiruon, keluarga na burju di tongatonga ni keluarga, tarlumobi ma keluarga na mangoloi hata ni Debata. Asa songon hata ni puli sian tongatonga ni punguan tu hamu berenami. Asa songon nidok ni tuatua ma tu dohononnami. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, asa adong donganmu saur matua. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami, songon mewakili sian tongatonga ni punguan. Annon disingkopi dahahang ma. Tangkas ma tutu tarida di hata ni natuatua na mandok ndang tarhusor borngin gabe dumandang ari. Ndang tarsuhat di hamu holong di na marhahamaranggi. Tangiangnami ma tutu tu Amanta Martua Debata, asa tampunak ni Sibaganding ma dolok na gabe marsipairingiringan. Asa tung sisada tahi ma hamu sisada ulaon, jala denggan ma hamu berengonnami di na marsipairingirang. Di laengku dohot di itongku. Tangkas do tingki ito di na ro hamu tu jabu mangampu ni on anak sorang magodang, dipasahat hami do tampol tua tu hamu. Anggiat ni on berenami on siboan tua di hamu gabe panggoaran sijoujouon. Ale i ma haroa rongkap di tangan ni Tuhanta Debata. Tarida ma tutu di partingkian on di hata ni natuatua. Tong do i lubang molo tung pe ditutupi rere. Tong ma boru ni tulang, tung pe boru Lumban Tobing ho ito, dialap bere saut ma ho ito. Alani do di roha ni partingkian on, ndang ulos tintin marangkup goar ni on. Aha do on, ulos pamopol do on. Di halak Batak na mandok ulos panggomgom ma on di berenami on. Molo tung pe so borunami diboan, tong ma on na gabe boru Gultom. I do ate anggi doli. Jadi mauliate ma di Tuhan, asa tung togu ni pansapans ma di na marbulak hotang, asa tung hatahata i gabe tangiang martinangi Tuhanta Debata, dohononnami ma tutu, nihuti ma hirang marisi ma i gadong ampabua, so tung adong di hamu hata sirang, asa tung mamasumasu ma di hamu Tuhanta Debata. Tubu ma tambisuk di dolok ni Sipoholon, dapotan anak hamu na marbisuk, angka boru na gabe sipatujolo on. Asa dohononnami horbo ni Sibuluan manjampal tu balian. Asa tung tibutibu ma dapotmu na niluan. Asa tung gabe adong baenon ni borungkon gabe tu parsaulian. Tangkas ma dohononnami hata ni natuatua mandok, marsolu ma marsolu, nihole ma i tu bontean. Dipasupasu ni Tuhan na ingkon hamu do jaloonmuna parhorasan jala hot hamu di panggabean. Amang parmusiknami. Gabe hamu rajanami, andorang so pangidohon hamu rajanami. Manang tung pe songon dia annon pambahenannami mandophon hamu na hula. Tangihon hamu ma rajanami, asa tung anggiat tu joloan on di angka ulaon las ni roha dope, boi dope patupaonnami di angka na denggan, di angka na umuli. Molo tung pe ndang ro hami di na laho mangolopolopi hamuna rajanami, ndang tarbahen hami marbungabunga jarijari di tanganmuna, las ma rohamuna, asa tung anggiat tu joloan on di angka pahompu beremuna dohot borumuna on. Boi dope muse mandapotan angka pambagaran na lomak. Asa boi baenon nami di angka na dumenggan dope tu joloan on.